Zo si hmaisa deuh kan run sawm ning, mipi pawl nih kan hmu tuk hrih lem lo mi tu ṭum internet, sorry, internet ka ti cu YouTube pakhat nih khan interview an rak tuah mi ah khan himi hi an nan rak hmu ning i a hmin hi tu hi tawk ah cun hi tawk ah Jason Lian a len pa ti kha a run ngan i himi hi ani hi amah hi kan CNO UCR Upper Chindwin lam i president a ṭuan rero lai tu a si i amah hnenah hin thuhla tampi tla mipi in kan theih duh zet mi um ding. Amah khal le mipi hnenah sim le ruah duh zet mi a nei ding. Ziang ruangah ti le ani hi Lairawn lam hmuahhmuah kan CNO, CNDF pawl kaihhruaitu le fingkhawitu pawl dinhmun a si. Cuvek ṭhiamṭhiam in ralkap thar a lut duh mi tete kan um khal si len amah hnenah nan pehtlaih ding i amah nih ziang tinkim a run lo tawlrel sak ding i ziang tin si nan pehtlaih dan ning te vek pawl le ziang tin si nan tuah thei dan ning timi pawl kha amah hi information thawn nan thei duhmi khal sisehla amah hnenah sut thei. Curuangah i internet lam hi malte remcang lo phah a bang ti aw si a remcang deuh. Curuangah tu cu nangmah nih Ṭhun Ṭhun, Sia Ṭhun Ṭhun nih khan tu cu amah in mipi lam kha hmuaknak, cibainak le theihter awknak kha le malte rel duhmi te kha cumi thawng kha malte na run thawk ta pi cu ti nangmah kan run lo sawm cu ṭhen kan thu kan sut awk le kei cu. Ale lungawi, a hmaisa bik ah UCR kha president kan hmang nawn lo, chairman ti sawn kha si. Sorry, sorry, si, chairman. Ka umnak hi leng a ṭha ciah lo i, mi inn par ah leng ka hmang i, ka on thei thei ko te. Oh, thei thei, thei thei, a fiang ṭha zet ko. Ka hmel te lang maw lang lo ha? A lang caan a um i, a tawkfang ah a hlo cing cing sal ṭheu. Ok, pakhat te ka van siar ta ding Bible sung i yang la Semtirnak 45 kha. Ka van thazaang peknak ka van nei ta duh i. Semtirnak bung 45, cang 5 kha. Asinain hi ram ih in zuar ruangah nan riahsia in mawhthluk aw rero hlah uh. Mi nunnak dingah hitawk ih i thlentertu ngaingai cu Pathian a si, ti kha ka van siar ta duh ih, Joseph ih nun in thazaang malte ka van pe hmaisa duh ih, Joseph kha a unau pawl in an zuar ka ti kei cu. Zuar hman si loin thi dingin, that dingin an tawlrel ih khur sungah an thlak ih, khur sungah an thlak hnuah, Ishmael hrinhnam pawl hnenah sal ah an zuar ih tikhan a unau pawl cun thi dingin an thlak. A pai hnenah kor tiang an ziang lo sak ih, sathi an tat ih, na fapa thi zo, tiin an ti. A unau pawl tumtahnak ahcun khur sungah an thlak ih thi dingin an thlak. Asinain an thei lomi cu a unau pawl khan Israel hnam run suaktu ding le Egypt ih Prime Minister tiang va ṭuan dingin lamzin ah an rak thlak a si timi kha an theih ngah lomi kha tuihsun ah kan Falam mi le sa pawl hnenah thazaang pek ka duh. Kan unau in in thlak hmang an ti. Asinain kannih hrangah kha kha ropitnak lamzin sawn a rak si timi kha tuizan ah hin kan Falam unau pawl kha thazaang ka pe duh. Cumi ah hril ding kan nei. Hi Joseph khal kha si harsatnak pittawp a thleng, kum tam thawng a tlai sal ah cun rape case an orter bet lai. Cuvek dinhmun a tuar hnu khalah a dinpimi cu diknak a si. Diknak, tumruhnak, beidong lo ih a tuah dingmi dingte ih feh ngerngonak kha pawl kha tuini ah kan Laimi in kan ṭul. Ka nun a si zo em mai tiin thlem a ton lai ah tla khan Potifar nupi tla kha rak sualpi ve mai sehla. Maw zin ṭha lo zaw in thil ṭha lo lamah ziaza sia in rak nung sehla. Tui Israel hi tui dinhmun an thleng lo ding. Asinain Joseph ih nun kha kan zoh asile a tuah dingmi dingnak le ralṭhatnak, felfai ten rinumnak thawn a ke a kar ih Pathian in a sang bik dinhmun ah a thlenpi. Ka van rel duhmi pakhat te cu thawng ka tlak thu hi rel ringring a si. Thawng kan von tla i hril ding kan nei. Kan beidong in kan ṭap ding maw? Thawnginn sungah khin sualnak tampi um i, thil ṭha lo tuah ding bet tla khi tampi um i. Cumi ah sualnak lamah kan thlun lan ding maw, kan tho sal ding ha? Kan Lai mipi in tui dinhmun ah hril ding kan nei i, kan it lan ding maw, kan tho ding ha? Ti kha a si. Kei cun mi tampi cun, si, kan nem maw ti tla rong um i, kan nem a ngah lo. Kan thawh a ṭul, kan it ringring a ngah lo, kan thawh a ṭul, kan thawhnak dingah tumtahnak felfai le ruahmannak felfai thawn hi ai cak sawn le hi ai dinhmun sang sawn ah Pathian in kan lamzin in onsak a si timi hi kan ruah thiam a ṭul. Tun hi khur sung i tla vek dinhmun in kan ruat aw i, asinain kei cun hi lamzin hi lungrualnak le pumkhat awknak tuiṭum tluk i, kan duhdawt awk a ṭulnak tikcu caan tla hi ka hmu lo. Tuiṭum ah hin kan ṭanrual betbet a ṭul, tuiṭum ah kan duhdawt awk a ṭul, tuiṭum ah kan funtom awk a ṭul. Cumi a si len Pathian in Joseph hrang i a khuakhanmi, amah i tuicai kan siar vek, mi nunnak tampi run suaktu dingah Pathian in hi dinhmun in rak thlenter a si timi kha nikhat ni ni le kan Lairam ah kan than leh ding. Kan Lairampi run suaktu dingah, kan Lairampi nunnak run suaktu dingah Pathian in hi harsatnak dinhmun in tonter a si timi kha nikhat ni ni le kan unau pawl hnenah kan tlangzar leh thei ding. Cumi ah kannih khan thinlung dik tak le dingnak thawn kan tuah dingmi le kan ṭuan dingmi pacang tak le ralṭha tak i, kan ṭuan dingmi kha tuini ah, ka run lo sawm duh. Tuisun i live i in tu nan te hnenah ka ca duhmi cu, kan cak ding, kan tho ding i kan tumram kan thlen tiang kan feh ding timi kha tawitein ka run ca duh, ka lungawi. Ele, siseh, kan lungawi ngaingai, mipi cibainak in run nei bet hlei ah thucah tawi thawn ca in hmangsaknak parah kha siseh, kan UCR chairman, Saya Jason Lian parah kan lungawi ngaingai i, thusuhnak te ka run lut cih mai ding i, a hmaisa bik run lo su ka duhmi cu, tuhlan, tunai, tubai i YouTuber, YouTube lam ihsin interview nak pakhat na dongmi thuhla kha sisehla. Himi hi, CNS, amah CNF, CNA pawl nih cun kha, Hualngo ram i CNA camp kha ṭanmaha le kha, khami kha nanmah lam in nan kap hmai tin kha an run lo puh. Tu online khalah an tar cu ruangah kha nanmah in sakhan in ting hmai, in kap hmai, kah awknak kha nanmah lam in nan thok tin kha na run an rel. Cumi kha nangmah nih ziangtin si hrilhfiah na duhmi um maw? Interview na tuahnak ah khan, hriamkai, hriamhrei keng lo ihsin, Kawlrawn ihsin Laitlang ah nan rak ratnak ruang kha ral do ning rengreng an ra hrimhrim in do ning in tin kha an lo puh. Cumi kha ziangtin si lehrul le simfiang na duhmi kha relnak caan sisehla ti, lungawi. Lungawi, zo kap hmai, an in kap hmai, kan in kap hmai ti kha si, debate awk ringring a ṭul i, tun cu kanmai platform a si vekin, ka run rel ding i, a pahnih in anmai in kap hmai si. A ti cirkhal kha anmai kap hmai rori si i, Ṭio tla cu, kanmah kan um ko. Si, ti cir kan feh kha anmah kap dingin kan feh a si hrimhrim lo. I reinforce kan ti kei cu Ṭio, khawthlir i ummi kan nauhak pawl hnen i in a va phih ding an si. Timtuah ti thu ahcun ziang anmah in si in kulh rero sawn khawthlir i kan um kha Rih khuahlun ah sakhan an ra chiah i kan dungphun te an ra chiah le a karlak ah in hngetmi sawn si. Cun Lianhna kan ti khal le cu thotho si. Anmah si in zep. Lianhna cu a thawk ihsin kan tonak si khawthlir thawn. Lianhna khawthar ah an tuah i khuahlun kan dungah an tuah le in karceh thotho mi si. Cumi si ruangah, zoha timtuah ti thu ahcun kan tempu kha a vong sang vivo tikah lehlam lehlam in, pang sual a um pang ah tiin ral meithal keng cio cio si tikah, khami kha cu, a timtuah aw ko. Annih khal in timtuah kha cu zep ding um lo. Kannih khal in, pang ah tiin ralrin thu ah, ralkap kha kan sek khawl aw kha si ko. Cumi ah zoha kap hmai ti a si ahcun cun zoha, yazatan in pe hmai. Ti cir kha zanlam nai 5 nan suah lo le kan lo kap ding in titu kha zoha. Cumi hmanah kanmah in aw cu si le tiin kan sipsak i a ti cir khualui kan sipmi kha zoha in kap hmai. Ti pawl kha cu anmah in an thei ciang sawn ding i, online ahcun ziangvek an rak rel a si khal le a tak i tongtu, Kanmah thotho a si i, kan mipi in kanmah kha cu in zum a ṭul. Culen kan rel ringring cia vekin kan lam i meithal a puak lo ahcun ziangtik hmanah kan hmet puak lo ding ti kha kan fehpimi rere a si. Curuangah khai an relmi kha an mai lam in an relmi a si. Thudik a theitu cu kanmah thotho a si. A tak i tongtu khal kanmah thotho a si ruangah kan mipi hnenah ka sim duhmi cu kan unau lamah meithal hmet puak hmaisatu hi kan si dah lo. Ṭio khal kha zingah kan phone thluh i an va pan ah khan in ron hmu hmai, anmah si ron hmet puak hmai thotho. Cumi a si ruangah a pahnih khan kannih kan hmet puak hmaisa lo timi kha ka ron rel duh si, ka lungawi. Si ngai rori, nangmah a hmun rori i na um rori takah khan nangmah i kaihhruaimi rori an si takah khan na simmi hi a dik rori ko nung. Ziangahtile annih kha an media nih an sim cu si nain an media i simtu pawl kha a hmun ngaingai i ummi kha an si lo. An ralkap pawl i tasin i update mi thu kha media ah khan an ron simter i cumi kha annih nih an relmi kha si. Tu cu a tak rori nangmah rori ke ihsin Lairawn ihsin nan rak ra i a hmun rori rih Ṭio tiang, Khawthlir tiang, Leilet tiang nan rak um ṭheh i nanmah a hmun rori a kah a tuartu rori nan si in na relmi si tikah khan zum ning hi za a za rori tluk hi a dik ti cu a fiang rori, kan diriam nasa. Cun khat le pakhat ah khan khemi ṭum i mithi hmaisabik a um kan ti men pei cu ti, anmah Hualngo ram i duty ciahmi, an Hualngo CDF pakhat an ti maw, ziang ka ti ning, tindan kaimi maw, ziangmi si timi kha, khemi kha zo si a si, Letpanchawng khualam, Tingo lam mi khuami ti vek te a si maw, zo si timi kha, khami kha fiang deuh in kha in ron sim thei pei maw? Himi kha ziang zo kutthlak hmai i thih lo a um hmaisabik timi te kha in ron sim remcang si le in ron sim awla ti. Khami kha cu kei ka thei lo, a zo bik a si ti kha cu ka thei lo. Mah ruangte ruang pakhat cu kan ser timi lawng kha ka rel thei sia, ka lungawi. Awle, awle, lungawi, lungawi nasa. Cu ṭheh le pakhat te ka ron lo sut duh bemi cu, tu ṭum himi buainak thu ah hin YouTube lam i interview na dongnak ah khan, ziang ka ti ning, nangmah kha taya khan vek ah khan na cang famte maw? Himi kha anmah lam i an lo ti dan ahcun kanmah do, kanmah kap ning rori i Kawlrawn ihsin hong so an si tiin kha an lo puh tikah cun, cu ṭheh le nannih mitu na rel dan ahcun ralkap inn ah phih ding i si tiin kha na ron na ti. Cutikah khan himi te ah khan fiang deuh sehla, himi hi a hramthoknak bik tiin an kan zum ciomi si ruangah hin, himi hi nangmah lam ihsin himi hi tlunlam thupek na dongmi maw a si maw, ziang tiin ruang, ziang ruang bik ah so himi hi nan hong fehnak timi te kha nangmah in a rem na ti dan tein in ron ruah in hen. Ok, khami kha cu Khawthlir kha kanmah ṭamhal i ṭuanvo pek a si tikah, Khawthlir ah kan ralkap kha Lairawn ah tla kan ṭul tikah kannih kha ṭasui ṭapiang tuah rero i kekar rero kan si. Kan ralkap pawl kha Lairawn tla, Laitlang tla, Nemi Cuancin a ṭul timi ruahnak thawn khan ṭasui ṭapiang kan tuah rero si. Khami ah tui kan ra feh kha anmah kah tum le ziang maw kha pakhat hman a um lo. Kan tumtah dan cu anmah kan feh ding i Ṭio Khawthlir i ta pawl kha kan va thleng ding i, cule a tan thei thei kan tan ding i, a dang a rak um cia a hlun pawl kha Lairawn ah tlunpi kir ding ti kha si. Cumi ṭasui ṭapiang tuahmi kha si. Cun tlunlam ihsi thu rong suah khal kha vek, nan kap ding i timtuah e ziang e ti si lo. Sakhan chia i mah le ṭawan lak i tui Lairawn Laitlang kha ti ṭasui ṭapiang tuah ding i fehmi si timi kha ka ron rel thei sisehla, anmah kap hngal ding sehla ka rel i meithal pathum kan keng kan ti, YouTuber pakhat khan a si lo zia thu khan in ron sang ciamco i si, a kha vek kha vong rel ciamco a ṭul lo i, a si zia kha ka rel zo i, anmah kap ding in feh seh, i so, kha vek te lawng i kan feh ding. Cun ziazatan in pe i rak suak au nai zanlam 5 ah nan suah lo le kan lo kap ding tiah khal suak ding in si kan um. A san cu kan dinhmun kha kha vek ding i timtuah awknak a um lo tikah suak ding i kan tuahmi a si timi kha ka ron rel cun a thaisun ah khal kan min a um ruangah khan kan vice chairman khan ziang khal le tuizan te cu kan riak hrih ko ding i zinglam ah kan rak sip ding ho kho ti kha kan simmi a si. Kan sim vek khalin kan sip. Curuangah khai tumtahnak nei le tui kap ding i an ra tengteng a si timi kha cu thubel ciang lo kan ti kei cu anmai ti dan ah ti te khan ka lo sawn thei. Siseh, siseh, a famkim lawlaw zet si, kanmah sawn sut dan kha kan rak thiam lo phah ning tla kha bang ruangah khan, tu cu kan run lo sut duh betmi cu nangmah lam in maw himi Ṭiau le Rih kah awknak thuhla ruangah hin mipi in ziangmi ha kan theih ṭul ning, ziang ha thudik, ziang ha thuhman maw, Mizoram lam te ziang ha kan va hngawng maw, kanmah lam i Mizoram lam i, tu hitawk kan Mizoram team singer pawl i ta in rak sim ṭheu i Mizoram lam ah ta himi thuhla hi an darh zet tiin kha in run rel ruangah hin himi hi nangmah in ziang tin sin kan fiang theinak ning i sin zate huap i sin in run sim fiang bet sal la himi YouTube in interview zomi kha cu interview siseh la nan khami a zoh lo kha tampi an um ning. Curuangah himi live zoh tampi an um ve ruangah khan, khimi kha fiang zet in ziang ha theihter in duhmi himi thuhla cungcang ah cumi pakhatnak. Cu ṭheh in a pahnihnak ah tute UCR lam in ralkap thar nan ko maw, ziang tin si nan ko maw, ziang vek si lut duh um bang sehla timi kha nangmah in simthannak kha a netnak bik ah khan khatin in run nei aw la ti. Caan nangmah in na duh tawk in caan run hmang mai aw le. Aw, kei cun himi kha cu hitin ka ruat i, a dunglam ah hnarhri kaitu pakhat i khelhkualnak i thil rong cang tiin ka ruat i, culen lehlam lehlam hrangah sucu kan ti kei cu side effect kha a um ko. I cumi ah kan thinlung i keimah i ka rel ringring ṭheumi cu a dik maw dik lo ti kha kan mipi in kan thlir ṭul. Thimnak ah kan ram rori ah um thei lo i peng dangmi an ra um i an duhdun an cang i kannih hmuah um thei lo timi hi na hruang sungah na hmuansak pa in vok in ra tuah sehla, macaw in maw ra tuah sehla, a duhdun a cui, a vok le a ran cu a duhduhnak ah ron ṭhawn kual rero sehla, ziangtin ha na ngai ding? Tuna kan ram sung rori ah kanmah i Falam peng rori kan ti i, cumi ah an duhdun in rak tuah i, nan feh thei lo, kut in rak thlak kan ti kei cu, cun in rak kham, kan hruaitu pawl tla an rak kaisak i, cumi dinhmun kan si i tui kan dinhmun ah hi vekin kan ra thleng a si. Ṭhenkhat ah cun peng duhdawt tuk ah kan miphunpi in kan tuar phah, Chin rampi in kan tuar phah ti vek tla i relnak cu um. Asinain tui kannih feh dan kha kan rel rero, coexistence kan ti. Peng lawng a si lo, annih khal nan um ding, kannih khal kan um ding timi a si. A cumi i duh lo i kanmah lawng kan um ding i nannih nan um ṭul lo timi kan fehpi rero mi kha zo ha maw deuh ti kha tui sun i rak zohtu pawl kha ka ron lo question duh. I kan duhmi cu khami ni khalah kan timi cu kan phone biak awknak khalah ka awk ṭul lo. Kan ra lut ding i nannih khal nan um ding, kannih khal kan um ding, CNA an um ding, CNDF an um ding, CDF an um ding. Ti rori kan biakmi a si. Curuangah coexistence kha kan fehpimi rero si. Cumi kha an duh lo si. Cun kan rel rero ṭheu tun khal kan dung ni ah khal ka rel. Peace, advocacy for peace. Mizoram i hruaitu pawl i an ron tawlrelmi pawl khal kha kan VP1 khal in hnen hole ron sim ding i. Khami a thaisun emergency kan meeting ah khal, okay, CDF Hualngoram khal um seh, HPO khal um seh, ti rori kan confirm mi si. Kan thil tuahmi hi kan miphun kekkuainak ding kan tuah si lo. Kan miphun zalennak ding sawn si. A duh le a Mindat pawl khal an rong tlang leng kei cu. Kan mipi, kan miphun an si si. A duh le an uniform in an ra ve kei cu an zalen ning si. Hi kan ram si. Kan zate ram a si. Peng lawng duhdawt ti vek kha si lo. Tun annih tla ti men sehla, Tedim peng, Tonzang peng ah an vak rero. I zohman in kan kham lo pi. Mah lawng zalen tak i vak i midang zalen tak i vak siang lo timi kha cu kan zohtu mipi pawl khan thuthluknak nan tuah thei ding tiah ka lo beisei. Culen ralkap nan suhsawng rero ti maw si ahcun si training tuah rero lai si, tun khal ongoing training kha um rero. I kan mipi kha ṭhangharnak kan nei ṭul, mipi in kan lo ṭul, kan mipi humhimtu dingah kan lo ṭul i kan miphun le ram hrang i a pe aw thei ralkap ding kan um a si len contact ring thei kan si ti khal kha ka run lo sim thei. Cun kan fehnak ah kanmah khal kan confident i mi para a luar kaipi in kan va tuah lo. Kan ta le kan right a simi kha kan claim mi a si. Zoi par hman a dik lo le by force le nam nuai awknak le nautat awknak in zohman va uk bet kan tum lo. Kannih cun kan miphun zate i lungrual te feh kha kan duh a si. Ramri kham ciamco i nannih nan ra thei lo, kanmah lawng kan um thei ti vek kha kannih in kan nei dah lo. Kan Falampi kan lak thluah khal, zo vek hliam kai khal kan Falampi sungah an ra lut a si ahcun zalen zeten ralthuam thawn kan fehter ringring tu CNO, CNDF pawl kom kan si. Zoi par hman ah Falampi kan la i kan ta a si, kan ram hmuahhmuah zohman nan um thei lo tiin voikhat hman kan tuah dah lo. Kan khuapi sung rori khal lut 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 ti phiatter rero tu kan si. Cumi karlak ah kannih a Rihkhua le kiangkap vel i ramri rak tuah ciamco i nan feh thei lo, kanmah lawng kan feh thei, uniform nan hruh thei lo, kanmah lawng kan hruh thei, ralthuam nan keng thei lo, kanmah lawng kan keng thei timi policy a neitu hi zo ha dik deuh timi kha mipi in thuṭhennak in tuahsak ding khan ka run lo sawm duh.